Manlain-lain na produkto sa probinsya kang Camarines Norte, ang ipigbida sa 5 aldaw na Food and Crafts Fair kan Department of Trade and Industry sa Sarong Dakulang Mall sa siyudad ng Legazpi. Dosing micro, small and medium enterprises o MSMEs gikan sa nasambit na probinsya ang nagpartisipar sa aktibidad. Saro sa pinakapatok na produkto digdi, ang handmade crafts kang FXD Cord na pagsadiri kang 21 anyos na si Atanasio April kang Paracale, Camarines Norte. Porcelas, kulintas, asing angklet ang pira sa pinakamabenta niyang paninda. Kaya po ako dumayo dito kasi most of my followers nag-request na mag-pop up ako dito. Kumbaga mag-stay ako dito para ma-avail nila yung mga products ko. And most of the people po sa Camarines Norte naka-avail na po. So parang I need to expand my marketing. Kaya nag-decide ako na mag-step out dun sa comfort zone ko po. Ang 14 anyos na si Gia, haloy nang nahihiling ang mga produkto kang FXD Cord sa Facebook. Kaya kan maisihan na nasa Ayala Malls ang tindahan, nakisusuan naman siya sa ibang parabakal. Parang nag-viral po siya sa Facebook. Tapos nainganyo po ako kasi super ganda ng quality and perfect po para sa may mga kamachi. Mga panindang kakanin naman ang pigbida ni Nanay Pilar kang Vinson's Food Processors Association gikang poblasyon Vinson's Camarines Norte. This is one way para showcase namin yung mga produkto namin na wherein bestseller siya, saka sa amin quality siya, masasarap na pwede naming ipagmalaki, dalhin sa buong Bicol region and sa national, kahit sa Metro Manila. Gibo sa shells, asin mga naputol na kahoy naman ang mampaninda ni Tatay Glenn kang Barangay Gisikan, Labo, Camarines Norte. Una ko naman, papasalamat kami sa GTI kasi malaking tulong sila sa amin. Lalo na sa akin, ma'am. Sa kanila ako nag-umpisa. Nagpapasalamat talaga. Hanggang ngayon, GTI pa rin ako. Tinutulungan pa rin po ako. Ito, lahat, ma'am. Para kay Atanasio, Nanay Pilar, asin Tatay Glenn, dakulang bagay na maidaraan sa indang produkto sa luwas kan sa indang probinsya. Lalo na sa siyudad ng Legazpi na mas makusog ang parabakal. Sigun kay Renan Laviste, Trade Industry Development Specialist asin Trade Promotion Officer kan DTI Camarines Norte, pigbilog nindaan aktibidad ngani matawan ning pagkakataon ang mga saradit na negosyante sa indang probinsya na maipabistupan lalo ang sa indang mga produkto, urog na sa iba pang taraid na lugar. Apwera sa maipabisto, maawot man nindang madugangan ng dilihensya kan sa indang MSMEs. Ito pong Camarines Norte's Finest Food and Crafts Fair. Ito po yung provincial trade fair namin na nilalabas namin sa iba't ibang probinsya na para ma-explore yung possible market opportunities. Mientras tanto, Nobyembre 15 kan buksan ang fair sa publiko na nagdurar hasta kasudma. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.